Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannst awwer laut sage. Guten Tag, können Sie mir bitte helfen? Ach du liebe Zeit, der Osi wieder. Ich würde gerne heute einen Ausflug machen. Wo könnte ich da hinfahren? Dann fahrsch noch Speyer, do is echt kloor. Klar? Können Sie mir den Weg erklären? Mein Navi ist kaputt. Also erscht mol naus aus em Dorf, awwer net nuff in Richtung Neustadt fahre. Nee, annerschtrum. Nimm am beschte die Autobahn. Ah, dann nemm ich drunne in Ischl die Landstraß. Awwer net nei noch Speyer fahre. Was? Nei? Do läufscht runner an de Dom un machscht Kultur. Runner, Dom? Ah, drowwe in Worms gibt's ach en Dom. Awwer do tät ich liewer driwwe in Ludwigshafe in e Museum gehe. Driwwe? Museum? So, so. Ah, wenn du so willscht. Also fahrsch nunner noch Landau, do is eener. Oder niwwer noch Karlsruh, der Zoo is halt viel greeßer. Awwer mol ganz ehrlich, in de Palz, hiwwe, do is am schäänschte. Hiwwe? Tut mir leid, ich versteh echt nur Bahnhof. Sag mol, habt ihr frieher in de DDR kee Deutsch gelernt? Ah, natürlich. Do hoscht awwer viel gfehlt in de Schul. Des kannst awwer laut sage. Viel gfehlt in de Schul. Jetzt werden Sie aber bitte nicht unverschämt, gell? Fahrt doch hie, wo de Peffer wachst. Was? Ah, noch Madagaskar nunner. Die Leit dort verstehsch genauso wenig wie uns. Also, zahle, drei Schorle, zwee Kurze un e Bluna. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannst awwer laut sage.